Untuk meningkatkan efisiensi, efektivitas, serta pemerataan mutu pendidikan, pelaksanaan program PKP mempertimbangkan pendekatan kewilayahan atau dikenal dengan istilah zonasi. Untuk Kalimantan Selatan, kegiatan pelatihan akan dibagi dalam empat zonasi, yaitu Banjarmasin, Tapin, Hulu Sungai Utara, wan Tanah Bumbu. Untuk meningkatkan efisiensi, efektivitas, serta pemerataan mutu pendidikan, pelaksanaan program PKP mempertimbangkan pendekatan kewilayahan atau dikenal dengan istilah zonasi. Melalui langkah ini, pengelolaan pusat kegiatan guru, TK, kelompok kerja guru, SD, atau musyawarah guru mata pelajaran SMP, SMA, wan SMK, serta musyawarah guru bimbingan wan konseling nang selawas ini dilakukan melalui gugus atau rayon, dapat terintegrasi melalui zonasi pengembangan wan pemberdayaan guru. Demikian dipadahakan Kepala Bidang Pembinaan Ketenagaan Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Abdul Rahim, wayah takoni Prima TV baisukan Kamis 1 Agustus 2019. Menurut Abdul Rahim, untuk Kalimantan Selatan, kegiatan pelatihan akan dibagi dalam empat zonasi, yaitu Banjarmasin, Tapin, HSU, wan Tanah Bumbu. Untuk peta satu yaitu Banjarmasin, Batola, Kabupaten Banjar, Tanah Laut, wan Banjarbaru. Peta zonasi kedua yaitu Tapin, Hulu Sungai Selatan, wan Hulu Sungai Tengah. Zonasi ketiga, Hulu Sungai Utara, Balangan, wan Tabalong. Sedangkan zonasi keempat yaitu Tanah Bumbu wan Kota Baru. Abdul Rahim berharap dengan terselenggaranya kegiatan pelatihan bagi guru di Kalimantan Selatan ini, maka akan semakin meningkatkan kualitas guru sebagai tenaga pengajar nang lebih handal bagi peningkatan kualitas peserta didik. Nah, ini yang mau digerakkan oleh pemerintah pusat, kita mengikuti di pemerintah pusat masih mendesain programnya gimana caranya, apakah sistem zonasi itu kan sudah ada pelaksanaan nih, bukan. Nah, yang diprogramkan oleh pemerintah itu program peningkatan kompetensi pembelajaran. Itu bawahan daripada PKB. Nah, peningkatan kompetensi berkelanjutan. Berkelanjutan. Nah, bawah urunannya ya PKP ini. Gitu. Nah, di PKP ini sepertinya seperti MGMP.